No takže ukážem vám ten polomotor. Tu je. Takže hej. Pekne nový piest. Hadička pekne. Tu je čerpadlo. Tu je čerpadlo Šnek. Pekne nové matky došli. Tu pôjde pekne zub zadržiavací. Tu je pekne nová sviečka. Valec, kľúčovka je tu nová, všetko nové. Takže už ho mám doma, už som rád. A teraz už len čakáme na tú spojku. Takže tak. Čau, čau.